Eb' lix tz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chixyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios, jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin Toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Nink'e xsahil laach'ool at was wiitz'in, yooko chixtikib'ankil jun chik li qatzolb'al chiru li xamaan a'in ut naxjolomi lemtz'unk jo'eb' li saqenk chi q'oqyink. Ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye naqak'utb'esi li naxk'e chaq li Dios. Chirix naq li apóstol Pablo ki'aatinak chirix li Qaawa' Jesus jo' li tz'aqal re ru re naq tooruuq chixtaaqenkil, xb'aan naq li Qaawa' Jesus kixkub'si li xwankilal jo' poyanam ut junelik ki'ab'ink kixpaab' li xtaql ut li rajom li Nimajwal Yos. Li apóstol Pablo kixtaqla li esil a'in rik'ineb' laj Filipos ut kisaho'k xch'ool naq a'aneb' ajwi' yookeb' chi ab'ink chiru li Qaawa' Yos chirix naq ak xe'xk'ul chi kanan li chaab'il esilal, li resilal li kolb'a-ib'. Ut chirix a'an kixb'oqeb' ajwi' re naq te'ab'inq junelik. Ak x'aatinak chik li apóstol Pablo chirix li Qaawa' Jesús jo' li tz'aqal re ru li tento taqataaqe sa' li qayu'am, ki'aatinak ajwi' chirix li krus jo' li jun ajwi' chi xb'ehil li kolb'a-ib'. Tojo' naq kixyeheb' re naq te'xyu'ami taraj a'in rajlal kutan. Li hu Filipenses capítulo 2 versículo 12 ut versículo 13 na'aatinak chirix chixjunil a'in, naq tento te'xk'e xch'ooleb' chixpaab'ankil li Qaawa' Dios, te'xyal xq'e xsik'b'al li xkolb'aleb' ut te'xuwaq, maawa' re xxuwankil ru li Dios jo' naqak'oxla xxuwankil ru junaq li k'aru b'iyal, ink'a', laj paab'anel tento taaroxloq'i tz'aqal ru li Qaawa' Dios jo' jun li Dios. Naqanaw naq li Qaawa' Dios a'an jun li Dios santo ut jo'ka'an raj naq taa'ilmanq ut a'an a'in li naxpatz' li apóstol Pablo reheb' li iglees a'in naq te'roxloq'i raj li Qaawa' Dios, te'k'anjelaq chi tz'aqal re ru ut moko yal minb'ilaqeb' ta ru chi k'anjelak, te'xb'aanu b'an chi sa sa' li xch'ooleb' rik'in numtajenaq li rahom ut sa' xk'ab'a' ajwi' li rahom a'an naq te'xb'aanu chixjunil chiru li Qaawa' Dios. Arin, li apóstol Pablo yoo chi aatinak chirix chan ru naq lix tiikilal junaq li poyanam naxtaw ka'ajwi' sa' xk'ab'a' lix paab'aal. Chan ru a'an? Wi laa'in ninpaab' chi anchalil inch'ool naq li Qaawa' Jesus a'an laj Kolol we ut ka'ajwi' sa' xk'ab'a' a'an tinruuq xtawb'al linkolb'al, xb'aan naq li poyanam maajun wa tixtaw li xkolb'al wi ink'a' ta sa' xk'ab'a' xpaab'ankil li Qaawa' Jesus, maawa' sa' xk'ab'a' li qachaab'il b'aanuhom tooruuq xtawb'al wi' li qakolb'al, ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Jo'kan naxye qe li hu Romanos 5:8, naxye chi kama'in, A'ut li Yos naxk'ut qaraab'al rik'in naq li Kriist kikamk sa' qak'ab'a' naq toj wanko chaq sa' li qamaak. Jo'kan naq, at was wiitz'in, kutan saqen tz'aqal cho'q re laj paab'anel, naq li xchaab'il b'aanuhom junaq li winq maak'a' taa'ok wi' wi maak'a' li xpaab'aal, naq li qakolb'al naqataw rik'in li Qaawa' Yos. Ut chi moko li paab'aal ajwi' qe ta laa'o tooruuq ta raj xtawb'al yal chi jo'kan, chixjunil a'in yal jun xmaatan li Santil Musiq'ej. A' yaal li k'a' raj ru taqayal qaq'e xb'aanunkil, chixjunileb' li qab'aanuhom maajun wa te'ruuq chi tenq'ank qe re naq tookole'q. Naq li Qaawa' Dios na'ok chi k'anjelak sa' li raam junaq li poyanam, nax'ak'ob'resi, naxk'e wi' chik chi yo'laak jo' jun chik ak' poyanam, ut chirix a'an Nakooxkawresi re naq tooruuq xb'aanunkil li rajom. Rik'in li xtenq' li xsantil musiq' li Qaawa' Yos, nakooru chi xtawb'al li xkakub' li qapaab'aal, nakooru chik xkuyb'aleb' li aaleek li nakooxk'e wi' li maa'us aj winq, ut nakooru chik xk'oxlankil ut xsik'b'al ru li us rik'in li ink'a' us. Nakooru chik xb'aanunkil li b'arajwan naraj li Qaawa' Yos. Ut jo'ka'an, jo' naxye chaq li xjolomil li qatzolb'al, na'uuchink li. xwanjik li Qaawa' Dios sa' li qayu'am. Ut chi jo'ka'an laa'o naqak'utb'esi li tiikilal a'an, a' lix tiikilal lix ch'ool li Nimajwal Dios li wank qik'in. Chexk'anjelaq chi kaw chirix lee kolb'al, chiwanq eexiw ut chexsiksotq, chan qe li hu Filipenses 2:12. Chixjunil taxaq taqab'aanu sa' xk'ab'a' naq naqara li Qaawa' Dios. Taqanaw taxaq roxloq'inkil li Qaawa' Dios sa' chixjunileb' li hoonal re li qayu'am. Li hu Salmo capítulo 2 versículo 11 naxye, Chexk'anjelaq chiru li Qaawa' chiwanq eexiw. Jun sut wi' chik yooko chi xyeeb'al naq moko a' ta li xiw li nareek'a junaq li ch'ina'al naq tixb'aanu li ink'a' us, naxnaw naq hoon natije'k sa' li rochoch. Ink'a', tento raj b'an naq li xiw a'in oxb'eninb'il rik'in rahok li taa'eek'asinq qe chi xb'aanunkil chixjunil jo' li rajom tz'aqal lix ch'ool li Qaawa' Dios, choo'ab'inq taxaq chi tz'aqal jo' naq naraj li Qaawa' qik'in. Ma nakatru chik reek'ankil chan ru nak'anjelak li Qaawa' sa' laa yu'am? Wi ch'a'aj tz'aqal choq' aawe xtaaqenkil malaj xb'aanunkil li rajom li Qaawa' Dios, jultikaq aawe naq li Qaawa' wank nach' aawik'in. Ut a'an ajwi' taatenq'anq aawe. Ch'olob' chiru laa majelal, li Qaawa' maajun naxtz'eqtaana. A'an taxaq chitenq'anq qe chiru li kutan a'in, chooxkawresi ajwi' re xb'aanunkil li rajom. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.